Фейсбук, Фейсбукті көрейін. Кім не деп атқандарын. Инстаграм. Қара. Айттым мен саған. Аттырды шедім. Неменесіне отырсың, а? Қызыңның та жағдай анандай болып отыр. Қызыңды не бақыт болмай, мен қаламайды деп ойлайсың? Мен тым ойламайды деп ойлап отырсың? Мен ойламайды дейсің. Мен ойламайын болсам да. Маған не қылды? Маған не қылды? Не болды? Қызым қалғалай, жұмыстан келдің ба? Тамағын жедің ба? Шай ішіпаш, қызым, шай ішіпашы. Көрдің ба? Көрдің ба? Көңіл күйі жоқ. Уайым қашан көрсің, бір тұңғиыққа бататта жүреді. Бұрын жұмыстан келген кезде әке қалыңыз қалайды, беріп келіп отыратын ажар жоқ қазір. Бірден білмесін кетті. Құдайым ау, енді қызың бірталай жасқа келді ғой, сенің мойныңа асылатындай жаста емес қой. Бұрын подружкалар келіп жетті, олар да келмей қойды. Подружкаларың бәрі күйеуге шығып кетті. Мен саған мынандай айттым, мен саған енді анасың ғой, айналайын анасың ғой. Сырласшы кішкене, мен әкесі болып не деп айтамын? Мен айтпайды дейсің ба, мен айтпайды дейсің ба сен? Мен саған айттым, құрдасымның баласы жаман емес. Құрдасым өзі кетсе де бәйбішесі қандай алтын адам. Қолы ашық. Жаным ау, сен қызыңды құрдасыңа бермейсің ғой. Баласын көрейік та, баласын көрейік та. Мен саған... Ой, мақтаттым. Тартке қолыңды немене? Мен, міне, бейт. Осы сенбі күні дастархан жасап, тамағыңды асып, бәйбішесін шақырып, олыммен бірге шақыр. Ажарға екеуін дастархан басында... Дұрыс айтасың. Таныстырып жіберейін. Ендеше мен бар ғой, еттің бәрі қазақты салып... Бәрін не істейсің? Енді ет ұстай? Ертен біреу кезде не саласың бәрін салып тастап? Үшін өнемде деймін ғой мен саған, өнемде. Болгарский перісің бар, пиязың бар, картошкаң бар, чесногың бар. Не тамақ болады? Әшінде салып жүрген тамағың бар ғой, тататайский мен қандай еді? Патайский. О, соныңды жасап күтіп жүр, одан жасқан тамақ жоқ сені. Патайский болса, патайский. Біріс! Біріс! Тап, дұрыс болды. Құрдасымның бәйбішесі қыңқылдап жүреді. Осы сен бірде тамақ шақыратын болсақ, екеуін жақындарып отырмыз. Бір-біріміз сөйлесіп үйрене берсің. Иә. Көреміз ғой. Бәйбішесі тура мақтайды ғой баласын. Ой, жерекке сыйдырмай. Білем, жақсы, әйбет болып. Көреміз. Барғаннан кейін жат дегізбей дұрыстап айт. Шошытып жүрме қызды. Айтам ғой, не ол балам. Айтам. Оле, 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 кім менімен футбол ойнайды, маммен ойнаған. О, жоқ. Кайф. Жоқ, мен бүгін ойнамайым. Мен келісі сөзге кетіп бара жатырмын. Әкеңмен ойна. Добыңыздық бар. Оқыс ойнаймайды. Келісі сөз мес кіммен? Өй, әкпемен, ажармен сөйлесек деп отырмыз. Онда сіздерге дайындалып бару керек. Қаз ғана бір келісі сөзі жүргізіп келе жатырмыз екеміз. Кішкен көңіл күйін бұзып алдым ғой деймін. Көңіл күйін бұздым менде. Сен құрып отырмай барда қызбен сөйлес. Ептіп жұқалап айт. Ал кеттім. Бірде бір жігіт бейтті үйленген ғой бая 40-45 жыл соғыстың бақытында. Ажар. Алмам. Қызым, көңіл күйің жақсы ма? Жақсы ма? Дұрыс. Ей! Не? Тезек! Тезек! Ұрлап атыр тезекті! Әлгі! Өй! Тамаш тезек бағана әлгі тезекші мақама не? Тең-теңмен тезек қап мен? Ой, әкеңнің айтпайсың ба? Ой, құдай ай. Сәрен алдың ғой, тең-теңмен тезек қап. Ойбай, айқайлама, ойбай. Сәрен алдың мынау жындырық қалған ғой не? Енді көзіміз бар. Тең-теңмен тезек қап мен. Қызым, көңілің кейін жақсы ма? Жақсы. Ана, тезек бар еді, қалай еді? Тезек? Иә. Қандай тезек? Болт, керек емес. Не дейсің, мама? Керек емес. Сен бүгіні қонақ келеді деп атырмын. Кім? Папаңның құрдасының бәйбішесі келеді.
жалғыз емес, баласымен келеді. Махаббаттың құдірет күші әлдейді, екі жақтың табыстырған жүрегін. Жастық жалын асылар манағы ниет, бақыт сыйлап осын мүтті гүлдерін. Поездінде тәтті бүнде, тәтті бүнде, жақшы байлар шат көлімде, шат көлімде. Ән салайық, би билейік, би билейік, шарықтасын шаттығын. Енді өз еміз. Дүрсіңдерші дастарханға жүріңдер, жүріңдер. Ой, нағым отырсын, осы сіздерге арналған дастархан қой. Алып отырсаңдаршы тамақтан. Иә, иә. Қонақтарға айтып отырсаңдар. Алыңдар, қане, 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 ал. Қане. Ой, мен. Ой, бұл қызық болды, келе. Ай, салат келесе салмай, салмайсыңдар ма? Ай, тамақтан алсаңдаршы. Ал, ал. Бала, мала қой. Иә? Қане. Оп. Мен неге қарап отырсың, жер? Қойсаңшы. Салат. Әй, құрып отырған жәбір, әзілдеп отырайық, құрып отыра берген не пайда? Мен бір әзіл бастап берейін, баяғыда бір көкем құрылыста жұмыс істейді екен. Айлығын алып, ресторанға барып, даяшы кеп, не қалай істесі, әлгі құрылысшы. Кіріп шығалайын деп айда дейін. Пап. Құрылысшы болған ғой дейін. Пап. Қызым қалғалай, жұмыс шықсы ма? Бәлі. Не болсыңдаршы? Немде отыр, құй деді ғой енді. А, құйдың ба? Біздің Мәкөнтай ән айтады. Апасының әнші баласы. Апасының ғой. Мен құстар әнін айтайық, Мәкөнтай. Мен бастап берем. Қайырмасында қосыла қойын. Құстар әнін жақсы көремін мен. Жаз өмірін, мәз өмірін қысқартып, бара жатыр, бара жатыр қос қайтып. Замарайды менің бала кезімде, бір жалыт етіп өте шыққан, өте шыққан сезімде. Ән айтып болды көрдіп. Ажартай, жүр енді үйге кірейік. Мәкөнтай саған ән айтып береді. А-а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 -